Mela, hai visto la figura di merda che ha fatto che danno ieri al supermercato? Se va a cattere patatine e tutto, ne va manca 500 euro! E ha fatto proprio una grande figura di merda! Non ce l'ha fatta all'uva! Adesso ce la faccio io! Oh cazzo! Cosa cazzo è stato? Oh cazzo Mela! Chi sei tu? Oh! Oh! Cacchio! Capo questi sono addormentati! Perfetto! Che cacchio è successo? Perché sono nel pattume? E dove è Peppe? Aspè! Aspè! Peppe! Hanno rapito Peppe! Che bella la mia pistola d'acqua! Levati bambino del cazzo! Levati! Daniele! Che c'è? Che è successo? Mela! Come che è successo? Hanno rapito Peppe! No no è successo! Eh! Come hanno rapito Peppe? Hanno rapito Peppe! Ma che cazzo sta dicendo? Andiamola a cercare! Odio essere un bambino! Cosa cacchio è successo? Oh merda! Ma salve! Ma che cazzo vuoi? Adesso tu... Aia! Ah! Cosa voglio io? Ammazzarti! Guarda cosa c'è sotto i tuoi piedi! Mi basta premere un tasto Quella cosa si attiva E tu vieni completamente smembrato Esatto Smembrato? Esatto Vieni completamente smembrato Vivo! Ah! Poi puoi dire Devi soffrire! Eh sì! Ok vediamo Se ci riesci Ovvio Astro! Che c'è Mela? Perché stai così agitata? Che è successo? Ti è un'altra volta Un rattuso dietro Che ti vuole picchiare? No! Hanno rapito Peppe! Sì Astro Hanno rapito Peppe! Oh merda! Ok! Io credo proprio Che mi vada a prendere Una bottiglina d'acqua Mentre ti guardo morire Pure? Prendi uno tra me? Col cazzo! Ma come sei gentile! Grazie! Mi ha messo dopo Uno dei più grandi coglioni A guardarmi Stai zitto Ok! Adrandi che fai? Ti metto a pegola! Peppe stiamo venendo a salvarti Eh ma dove cacchio stai? E non lo so tu Inizia a partire Astro! Ok! Ti stiamo venendo a prendere Peppe! Parti parti! Stiamo arrivando! Sei un filoso pezzo di merda Sinustruzzo Mamma te fai ghi notte A te pure Sinusciente Te fai tociate A te o culo Francese Facci ma Oh! Ma che è tosto casino? Eh niente Lo squadro sta buffando le parole Eh fatti pure a buffare le parole Tanta ragione Si va Vaffanculo allora Ok Signor Peppe Aio! A tuo cazzo! Allora Stavo dicendo Signor Peppe Sa che adesso Io premerò un bottone E quella cosa Si attiverà Sai a me Quanto me ne frega Tanto non c'è più niente Che puoi fare Si tanto la mela Sta sicuramente Arrivando con gli altri Gli altri chi? Astro Poi Boh C'è quello là Che sta mezzo bruciato Tipo come te Come me? Si Come un scemo Come te Raga Secondo me Peppe Qui dentro Qualcuno ha abbastanza muscoli Da riuscire a rompere il muro? Si Ci provo io Vai a fare Oh Stavo scherzando Ok Come faceva Peppe Quando doveva scappare da scuola Quando stavano le verifiche Wow funzionato Vai tutti dentro Tutti dentro Ah Ahia Stavo dicendo Ah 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 Sorride ancora per poco Mio caro Peppe Ma chi cazzo te l'ha detto il mio nome? Eh io ti conosco Guarda che della me l'ho guardato tutti i video Ma fate cazzi tu Che è stato sto rumore? Non lo so vai a controllare Ok Vabbè ormai è troppo tardi Ora è la fine Ok non si rompe sta bottiglia Ok Stavo dicendo Adesso per te è la fine Ma che cazzo Porca di quella puttona Ehm Cazzo Sono nella merda Sì Ok non vi muovete Peppe è ancora bloccato là dentro Mi basta premere un pulsante Cazzo Sei liberato Peppe Sei vivo ancora Fortunatamente Aiuto Non mi scamazzate Ehm Oh cacchio Oh cacchio Oh cacchio Ehm Uccideteli Peppe tutto bene Sì tutto bene Non ci mancava solo l'uva Ma si mette pure questa Aspè sbagliate E tu uccidete Stanno arrivando rinforzi Preparatevi Ovvio Io sono già pronto Pure io Qualcuno ha un gesso per il mio braccio rotto Bene È l'ora della mia vendetta Pezzo di merda Pezzi di merda infami Fammi vedere cosa vuoi fare Ah Peccati questo Nelle palle proprio Nelle palle Ti castro Non ti faccio più avere bambini Pezzo di merda Ma che cazzo stai a fare Tu sei una di noi A differenza vostra Io sto tutta appicciata Strunzo Ora è il mio turno Cazzo Vaffanculo Mi accortello pure la madre Mi accortello La lancio Vai Vaffanculo Pezzo di merda Ho la mia foglia Ragazzi Ce l'abbiamo fatta Peppa Ti abbiamo salvato Vabbè Grazie per avermi salvato a tutti Abbiamo un problema però Perché astro La zucca è scappata Oh merda Secondo me Quando andiamo per strada Dobbiamo fare un po' più di attenzione Esatto Vabbè io tanto c'ho sempre la pistola Nei coltelli nella tasca Io non ne ho bisogno Anzi invece si Forse hai ragione Che facciamo adesso per festeggiare Tu già lo sai Mela Oh si che lo so Ragazzi almeno tre Uno due tre Pizza Andiamo a prendere La pizza Ciao